Vocabulary of Episode 66今週末 This weekend, 新潟新潟祖父 grandfather, 辞める to resign, to quit, 見つける to find, お兄さん older brother, スウェーデン語 Swedish, 日の出 sunrise, 主任 person in charge, senior staff, manager, あたり neighborhood, vicinity, nearby, surroundings, 海 sea, ocean, おにぎり おにぎり